Аилатәара аартуа Очамчыра араион ахада Хьырԥс Џьопуа еизаз идеала еилкааит амш хәаԥштәы азҵаатәқәа. Араион асоциал-економикатә ҿиара далацәажәо иҳәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы аихьӡарақәа маҷымкәа ишыҟоу. Убри аан иазгәеиҭеит аԥхьаҟагьы иӡбатәны араион анапхгара рҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа шмаҷым. Иҳамоу уи азын, нас, хьаақәак уоуазаргьы, шәара ацымлартә еиԥш, ҳаицәажәара, аԥсҭазаара ҳазнарҵысуа азҵаарақәа иарбанзаалакгьы, хаҭалатәи, ҩныҵҟалатәи, аҭаацәаратә, аҳәынҭқарра, ажәлар реизыҟазаашьаҿ ицәырҵуа азҵаарақәа, абарҭқәа зегьы рҿы шәгәаанагарақәа шәҳәар, ҳаргьы ҭакқәак ҳзыҟаҵар, ҳзеилибакаар, даара иус дууп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Анаҩс ажәахәқәа ҟарҵеит еиуеиԥшым анаплакқәа рнапхгаҩцәа. Араион ахада ихаҭыԥуаҩ Вероника Озган лықәгылараҿы илҳәеит, иҭышәынтәалоу асоциалтә ҭагылазаашьа иааидкылан араион аҿиара ишаныԥшуа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа Очамчыра ақалақь 37 нызқьҩык рҟынӡа ауааԥсыра аланхозҭгьы, уажәы инхо 7 нызқьҩык роуп. Ауааԥсыра рмаҷра асоциал-економикатә ҿиара ианымԥшырц залшом. Иазгәаҭатәуп ақалақь аҿы ишмаҷым иҭацәны игылоу аҩнқәа, аха урҭ зегьы шәҟәыла аԥшәмацәа рымоуп. Убри аан ажыци аҵиаақәеи зҭиааз ашҭақәа аӡәгьы ирыцқьаӡом, абгара иаҿу аҩнқәа хылаԥшра рымам. Ақалақь ацқьара иахылаԥшуа ахаланыҟәгаратә усбарҭақәа роуп. Дара рымала рымч ақәхом ақалақь асанитартә ҭагылазаашьа ацклаԥшра. Признавая наше непростое социально-экономическое положение и функционально-управленческую ответственность за развитие, готовы к нашему с вами диалогу и вашей конструктивной критике, и готовы выслушать ваше мнение и ценны ваши полезные советы. В то же время надеемся на понимание и поддержку в тех вопросах и проблемах, за решением которых стоит ваша правильная, активная гражданская позиция. Тема нашей встречи — это состояние социальной инфраструктуры, которая определяет качество жизни населения. Было бы неверно обособить социальную составляющую от комплексного экономического развития района. Хазы ирзааҭгылан хылаԥшрада ақалақь иалоу арахә. Араион анапхгара ҩаԥхьа ауааԥсыра рахь аҳәара ҟарҵеит урҭ ааныркыларц азы. Аилатәара иалахәыз Жәлар реизара адепутат Инал Ҭарба араионтә еизара адепутатцәа ирабжьеигеит ари апроблема аӡбаразы ақәҵара рыдыркыларц. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.